Mejuah-juah Moria serunggun Tanjung Keriahen, si lanjutken me kerna PA Moria si layani kami secara online. PA Moria tanggal 16 seh tanggal 22 Agustus 2020. Makana mari sibenaken kerna PA Moria enda, alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 200, uli kami nomor 199, Kitab Ende-enden nomor 199, siendeken kari ayat 1 saja. Kitab Ende-enden nomor 199, siendeken kari ayat 1 saja. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ni Surga, Dibata Bapa si itandai kami erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Ngataken bujur kami man baNdu Bapa i bas berngi enda, erkiteken enggo iberekenNdu kami kesehaten, janah iberekenNdu kami kesempaten guna ngelakoken PA Moria si ilayani secara online. Makana Tuhan si masu-masu kerina anak-anakNdu Moria serunggun Tanjung Keriahen, segelah banci radu ras ikut muat bagin Tuhan i bas pelaksanaan PA Moria secara online enda. Tisik nari pe Tuhan, ate kami ndengkehken kataNdu. UrasiNdu pusuh ras perukuren kami, segelah ngasup kami ndengkehken kataNdu e, bage pe ngasupna kami nggeluh sue bagi si nisuraken Tuhan. Bage pe Bapa, pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu Moria serunggun Tanjung Keriahen, segelah ertambah keriahen ukurna Tuhan guna ngelai Kam, bage pe ertambah semangatna guna mpermuliaken gelar Tuhan. Enda me Tuhan toto dingen pengendesen kami. Endesken kami ku Kam erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Moria-moria si nikelengi Tuhan, kata ni Dibata si jadi bahan renungenta i bas berngi enda, PA Moria si layani secara online, PA Moria tanggal 16 seh tanggal 22 Agustus 2020, ibuat i bas kitab Jeremia, kitab Jeremia 34 ayat 8 seh ku ayat 11. Jeremia 34 ayat 8 seh ku ayat 11, i bas pustaka kami i bas halaman 1067 padan si ndekah. Jeremia 34 ayat 8 seh ku ayat 11, enda iogeken kami man bandu kerina. Raja Sedekia ras kalak Jerusalem enggo erbahan sada perpadanen mbebasken budak-budakna kalak Heber, subuk dilaki ntah diberu, gelah olanai lit kalak Heber iperbudak seninana kalak Heber. Kerina bangsa e ras pemimpin-pemimpinna enggo ersada arihna mbebasken budakna, dingen lanai ndigan pe iperbudakna. Tuhu ibebaskenna budak-budak e, tapi dungna erkusur ka ukurna, ibuatna ka budak e, jenari ipaksana gelah jadi budak ka. Moria-moria si ikelengi Tuhan, tema si seh man banta i bas berngi enda, enda berkaitan ras hari ulang tahun Republik Indonesia si pe-75 tahunken. Temana e me kebebasen si mbebasken, janah tujunna gelah Moria meteh maka perentah Dibata e guna mbebasken kalak si tertaban. Si peduaken e me segelah Moria ertekad jadi pembebas man kalak si deban. Moria-moria si nikelengi Tuhan, si perlebe isapa kami kam kerina Moria, Moria GBKP Serunggun Tanjung Keriahan alu ngataken, "Merdeka! Merdeka! Merdeka!" Moria-moria si nikelengi Tuhan, kemerdekaan e merupaken hak kerina jelma. Kemerdekaan e merupaken hak istimewa si ibereken Dibata man kerina tinepa Dibata i bas doni enda. Labo hanya manusia saja, sinuan-sinuan, ntah pe hewan-hewan, ras pe kerina tinepa Dibata, kerina berhak untuk mendapatkan kemerdekaan. E makana merdeka e, adi sederhanana, definisi kata merdeka adalah bebas dari perbudakan, bebas dari penindasan, bebas dari tekanan, ntah pe bebas dari paksaan. Sebab kai? Kalak si merdeka, ia adi enggo bebas dari tekanan, bebas dari perbudakan, ia pe bebas guna mengungkapken pendapatna, bebas ia guna bertindak, ras bebas ia guna makeken hakna selaku manusia guna nggeluh i bas doni enda. Jadi, moria-moria si nikelengi Tuhan, i bas bahan ogenta i bas berngi enda, si buat i bas Jeremia 34 ayat 8 seh 11, i jenda ituriken kerna uga Raja Zedekia, raja Israel, ia ras kerina pemimpin-pemimpinna, ras pe kalak Jerusalem, ia erbahan sada perpadanan. Perpadananna e tuhu mejile kal. Kai kin isi perpadananna e? Perpadananna e, e me guna mbebasken budak-budak. Ya. Mbebasken budak-budak si enggo 6 tahun erdahin ras ia, e maka lit kewajiben i bas tahun si pepituken, budak-budak si enggo erdahin ras ia e, e wajib ibebasken. Enda enggo jadi sada peraturen, ntah pe enggo jadi sada perjanjian antara Tuhan Dibata ras kalak Israel, sope denga pemerintahan Raja Zedekia enda. Bas Jeremia 34 ayat 8 seh ku ayat 9, e tuhu luar biasa kal kerna rencana Raja Zedekia ras pe kalak Jerusalem enda. Ikataken i jenda, Raja Zedekia ras kalak Jerusalem enggo erbahan sada perbahanen. Perbahanenna e, ntah pe perpadanen e, sangat luar biasa. E membebasken budak-budakna si kalak Heber, subuk dilaki ntah diberu, gelah olanai lit kalak Heber iperbudak seninana kalak Heber. Mungkin enggo jadi sada kebiasaan kuakap i bas masa si nai, ya. Enggo jadi sada kebiasaan kuakap, adi sekalak raja, ntah pe sekalak pemimpin, ntah pe sekalak kalak bayak, ntah pe tuan tanah, dia harus memiliki budak. Budak-budak e ia harus tunduk, taat, dingen ia harus betul-betul ia erpengendes man tuanna. Jadi budak-budak e erdahin ia man tuanna, janah budak-budak e kerina kegeluhenna enggo iendeskenna man tuanna. I bas Jeremia enda, si menarik kal ituriken i jenda, e me budak-budak Raja Zedekia, bage pe budak-budak kalak si tading i Jerusalem e, kepeken kalak Heber sendiri, kalak Ibrani, ntah pe kalak Israel sendiri. Jadi kalak Ibrani, kalak Israel memperbudak ibanna seninana sesama kalak Ibrani jadi budak. Oke. E makana segelah mengikuti peraturan si enggo, ntah pe perjanjian si enggo ilakuken Dibata ras nini-ninina nai, e makana adi enggo 6 tahun budak e erdahin man kalak Israel, ntah pe man raja, e makana i bas tahun si pepituken e wajib budak-budak e, subuk dilaki ntah diberu, wajib ia ibebasken segelah kai. Wajib ia ibebasken segelah kerina budak-budak e, ia mendapatkan kebebasannya yang luar biasa. Jadi kerina bangsa e ras pemimpin-pemimpinna enggo ersada arihna mbebasken budakna, dingen la ndigan pe iperbudakna. Ya, e janjina. Adi enggo sekalak enggo pernah jadi budak, sekalak pemimpin, ya, e makana i bas tahun si pepituken e wajib ia bebasken, janah erjanji ia, erpadan ia man Tuhan Dibata, erpadan ka ia ras kerina teman-temanna si sada bangsa e, erjanji ia lanai ndigan pe iperbudakna bangsana sendiri. Engkai makana kalak banci jadi budak? Moria-moria si nikelengi Tuhan. I bas masa si nai, kalak banci jadi budak erkiteken sada, mungkin lit utangna. Oke. Utangna dengan bunga yang tinggi, sementara erkiteken ia kalak musil, makana ia harus bekerja, bekerja guna, ya, mencukupkan kebutuhanna, tapi satu sisi bekerja guna nggalari utangna. E makana i bas masa si nai, ya, melala kalak terpaksa harus newa tanah ia. Iendeskenna dirina ku tuan-tuan tanah guna erdahin i bas juma tuan tanah e. Oke. Ya, adi la ngasup ia ngulihken utangna, adi ngasup ia nggalari utangna, ia wajib erdahin i bas juma tuanna, la igalari. Dengan kata lain, adi enggo ia erdahin untuk selama berapa waktu, erdahin ia seh lunas utangna. Oke. La lit kebebasen adi jadi sekalak budak i bas masa si nai. Engkai makana kalak banci jadi budak bagenda ndai? Ya, erkiteken melala utangna, la tergalarina, sada. Si peduaken, erkiteken jadi sada kewajiban. Adi sekalak kalak Israel ia, adi enggo nina raja, ia harus jadi budak, ia dengan sukarela harus mau menjadi budak. Moria si nikelengi Tuhan. E makana Moria si nikelengi Tuhan, tuhu-tuhu luar biasa kal perpadanen Raja Zedekia ras pemimpin-pemimpin bangsa e, si enggo erpadan ia mbebasken kerna kalak Heber, subuk dilaki ntah pe diberu. Ibebaskenna jadi budak, ibebaskenna ia enggo lanai jadi budak, janah erpadan kalak enda asa ndigan pe lanai iperbudakna sesama bangsana sendiri. Tapi, Moria si nikelengi Tuhan, e kap erkiteken enggo meriahsa akapna guna erban kalak jadi budakna. Enggo meriahsa akapna guna memperkerjaken kalak si deban, tapi la iberena upahna, erkiteken ertambah keriahen ukurna, memaksa kalak si deban jadi budakna, bage pe budak e pe sitik pe la ibereken gajina, la ibereken upahna, e makana berubah kerna perpadanenna ndai. Dungna erkusur ka ukurna kerina, ibuatna ka budak e, jenari ipaksana ka gelah jadi budak ka. Ya, enggo erpadan ndai ia i lebe-lebe Tuhan, enggo erpadan ia ras kerina raja, ras kerina pemimpin-pemimpin bangsa e, lit pe ras tuan tanah kerina, asa ndigan pe lanai kami mperbudak bebangsa, sama bangsa kami sendiri, tapi dungna erkusur ka ukurna. Ibuatna ka budak e, jenari ipaksana segelah jadi budak ka untuk waktu yang begitu lama. Ini luar biasa, Moria-Moria si nikelengi Tuhan. Bagenda me sifat kalak si culas. Sifat kalak si culas, sifat kalak si tuhu-tuhu licik, e me iusahakenna segelah kalak e, temanna e, sesama manusia e, iusahakenna segelah jadi budakna seumur hidup. Alu berbagai macam cara. Iusahakenna segelah kalak si berutang man bana, iusahakenna segelah kalak e la ia ngasup nggalari utangna. Sebab kai? Dia sangat memerlukan tenaga orang tersebut. E makana alu satu cara si licik, kalak si berutang man bana, iusahakenna segelah kalak si rutang man bana e la ia ngasup nggalarisa. Adi la ngasup ia nggalarisa, e makana ipaksana kalak si la ngasup nggalari utang e jadi budakna untuk bekerja dalam waktu yang lama tanpa dibayar. Sebab kai? Si iperlukenna e me tenagana. Si iperluken e me tenaga. Oke. Ya, tenaga. Ya, tenaga budak enda ndai. Oke. Adi enggo lanai ngasup budak enda ndai, tinggal tendang. Oke. E makana, apakah Dibata sinik saja ngidah perbahanen Raja Zedekia rikut pe ras pemimpin-pemimpin bangsa e, rikut pe ras kalak-kalak si bayak i bas masa si e, si memperlakukan sama bangsana sendiri jadi budak ka mulihi, enggo ia erpadan. Ya, ibebaskenna budak-budak e. Enggo ia erpadan asa ndigan pe, ya. Ndigan lanai ndigan pe iperbudakna, tapi erkusur ukurna, ya, ibuatna ka budak e jenari ipaksana segelah jadi budak ka. Apakah Tuhan diam saja, Moria si nikelengi Tuhan? Lang, Moria si nikelengi Tuhan. Toto kalak si itindas, toto kalak si iperbudak, toto kalak si itekan, toto kalak si ipinggirken, tuhu-tuhu bergema dengan keras i cuping Dibata. Bergema keras i cuping Dibata. Makana kai nina Tuhan Dibata i bas ayat 12 seh ku ayat 22? Kai nina? Piga-piga wari si lepas enggo ikusurndu ukurndu, jenari idahikenndu bagi si ngena ateKu, i bas ayat 15. Kerina kam enggo ersada arihndu mbebasken seninandu bangsa Israel si jadi budak. Ibahanndu pe perpadanen i adep-adepenKu i bas Rumah Pertoton ingan Aku ersembah. Luar biasa. Erpadan kalak enda i bas Rumah Pertoton ingan Dibata isembah, enggo erpadan kalak enda ersada arihna guna mbebasken seninana bangsa Israel si jadi budak. Erpadan ia i adep-adepen Tuhan i bas Rumah Pertoton ingan Dibata isembah. Erpadan ia. Luar biasa. Tapi kai si terjadi? Erkusur ka ukurna, janah ihinandu Aku. Ayat 16 jelas kal. Dungna erkusur ka ukurndu janah ihinandu Aku, ibuatndu ka mulihi budak-budak si enggo ibebaskenndu bagi sura-surana. Ipaksandu ka ia jadi budak mulihi. Jadi kalak si memperbudak orang lain, kalak si memanfaatkan tenaga kalak si deban tanpa nggalari upahna, kalak si berpikiran licik guna menindas kalak si deban. Ingat, Moria si nikelengi Tuhan, i jenda ikataken ianggap e menghina Tuhan Dibata. Ihinandu Aku, ibuatndu ka mulihi budak-budak si enggo ibebaskenndu bagi sura-surana, ipaksandu ka ia jadi budak mulihi. Makana kai ikataken i jenda? E maka Aku Tuhan ngatakenca maka kam la erkemalangen man bangKu. Ayat 17. La iberekenndu kebebasen man seninandu kalak Israel. Merandal, genduari Kubereken man bandu kebebasen. E me kai? E me ganjaren si idatken kalak Israel, rikut pe ras rajana. Erkiteken ihinana Tuhan Dibata, alu, ya, alu ipaksana ka temanna sesama kalak Israel jadi budak, kai nina Dibata, "Kubereken man bandu kebebasan." Kai? Bebas, kebebasan lako mate i bas perang, kebebasan lako ndatken penakit, bage pe kebebasan guna ndatken kelihen. Kubahan maka ngeri iakap kerina bangsa i doni enda ngidah si Kubahan man bandu. Bebas kam, Kubereken kebebasan man bandu, nina Tuhan Dibata man kalak Israel, tapi man pemimpin-pemimpin bangsa Israel si mperbudak bangsana. Kai kebebasan e? Bebas mate i bas perang, bebas ndatken penakit, bage pe bebas ndatken kelihen. Pegawai-pegawai Juda ras Jerusalem radu ras pegawai istana, imam-imam dingen kerina pemimpin-pemimpinna enggo erbahan sada perpadanen ras Aku. Ya. Tapi enggo icidahkenna perpadanen e, dingen la icikapna padanna. E maka, Kualoken man bana bagi perbahanenna nandangi. Ya. Nandangi kalak e. Kuendesken ia kempak musuh-musuhna si munuh ia atena, janah perik ras rubia-rubia si meliar mangani mayatna. Sedekia raja Juda ras pegawaina pe Kuendesken man kalak si atena munuhsa. Kuendesken ia man tentara Babilon si enggo ngadi nerang kam. Kuperentahken maka mulih ia ku kuta enda. Iperangna, ikuasaina jenari icilukna kuta enda. Kubahan maka kuta-kuta Juda bali ras gurun pasir seh maka la lit sekalak pe nggeluh i je. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda." Dibata ngerana erkelang-kelangken babah Nabi Jeremia. Adi sekalak, tah pe bangsa si menindas kalak si deban, tah pe bangsa si deban, merbahan temanna, keluargana, bangsa si deban jadi budakna, ingat, Dibata la ia sinik saja. Adi kalak si memperbudak kalak si deban, ianggap me ia menghina Tuhan Dibata, janah ibereken Dibata ganjarenna. Bagi kataken i bas kitab Jeremia enda ndai, raja, imam-imam, pemimpin-pemimpin, pegawai istana, ras kerina kalak-kalak si enggo encurnaken gelar Dibata. Erkiteken enggo erpadan ia man Dibata i bas Rumah Pertoton guna mbebasken budak-budak e, tapi erkusur ukurna guna mulihken muat ka kalak e jadi budakna, mulihi, janah ipaksana jadi budak, maka Dibata la tinggal diam. Jadi, moria-moria si nikelengi Tuhan. Bangsanta enggo berumur 75 tahun. Tahun 45, Soekarno-Hatta memproklamasiken kemerdekaan Indonesia, tapi la iakui oleh Belanda. E makana dung kenca proklamasiken kemerdekaan Indonesia, tetap denga harus berjuang negaranta guna menghadapi penjajah-penjajah. Belanda mengakui kedaulatan Indonesia i bas tahun 47 seh ku 48. Tapi i bas ia mengakui kedaulatan e pe tetap kang iperangina Indonesia, tetap kang ingin ikuasaina Indonesia. Tapi perpulungen si nikelengi Tuhan, e kap luar biasana adi Dibata erdahin. Ya. Sehebat apapun Belanda guna naluken Indonesia, erkiteken peralatan perangna si luar biasa, hubungan politikna ras negara-negara adikuasa i bas masa si e sangat kuat. Tapi adi enggo nina Dibata merdeka, merdeka. Akhirna berhasil Indonesia mpelawes kerina bangsa-bangsa si atena memperbudak Indonesia. Jadi, moria-moria si nikelengi Tuhan, sue bagi temanta, kebebasan. Kebebasan si mbebasken. Ya. Adi denga i bas kam Moria, i bas kam Moria si lit cian ate, ya, nggit ia ngisak-ngisak, nggit pe ia, nggit ka ia encikuraki kalak si deban, nggit ia tuhu-tuhu erbahan kalak seget atena man bana, berarti ia langa merdeka, ia langa bebas. Sebab kai? Kalak si bebas e me kalak si la ikuasai sura-sura dagingna. Sebab kai? Kalak si ikuasai sura-sura dagingna, ia uga pe pasti akan memperbudak kalak si deban. Subuk lewat perbahanen, lewat cakap, bage pe lewat perukuren. Moria si nikelengi Tuhan. Makana kalak si bebas, e me kalak si tetap ia bicara icakapken kalak pe ia, bicara irendahken kalak pe ia, tapi tetap ia ngasup ngatakensa, ya, Tuhan Dibata kari si mulih man bandu. Ya. Adi ngasup denga ia ngatakensa, "Tuhan, alemi salah kalak enda," berarti ia enggo bebas, ia enggo merdeka. Tapi adi ngelas denga akapna, janah ibanna pertakin, uga segelah kalak e ndabuh, uga segelah kalak e terbunuh, uga segelah kalak e jadi budak, berarti ia langa merdeka. Makana moria-moria si nikelengi Tuhan, kebebasan e labo sada pendahin si mesunah. Kita harus bebasken lebe dirinta arah sura-sura dagingta. E makana ngasup kita bebasken kalak si deban. Sebab kai? Kebebasan si hakiki e rehna i bas Dibata nari. Bagi Tuhan Yesus, ia enggo rusur iajarkenna kerna kebebasan man banta i bas Pustaka Si Badia, seri bagi bas kitab Jeremia enda ndai. Dibata pe merasa terhina adi lit kalak si erkiniteken e iperbudakna seninana. Sebab kai? Budak-budak e pe lit nge Dibatana, janah sora tah pe peserko budak-budak e tuhu-tuhu keras terbegi i bas cuping ni Dibata. E makana Dibata ia menurunken ganjaren nandangi kalak si mperbudak kalak si deban. Makana moria-moria si deban, ola nari jadi kalak si nggit mperbudak kalak si deban, tapi jadilah Moria si merdeka, Moria si bebas. Sebab kai? Kebebasan si enggo ibereken Dibata man Moria e enggo ipakeken guna ngkelengi kalak si deban, guna ngkelengi kalak si la seh, si la bagi ukurna. Memang enda berat Moria, tapi kebebasan si hakiki e ngasup ia berpikir, ngasup ia bertindak erpalasken kebebasan si enggo ibereken Dibata man bana. Luar biasa, Moria-Moria si nikelengi Tuhan. Sebab kai? Sebab Moria tek kami, Moria-Moria e i bas dirina lit kebebasan-kebebasan si enggo ibereken Dibata man bana. Ya, la ia mbiar. Adi misalna waktu er-PA enda atau ipakena guna nonton sinetron, tapi ia lebih memilih guna megiken Kata Dibata atau tah pe guna er-PA online, nangge, berarti dia sudah merdeka, bebas dari penjajahan-penjajahan sinetron-sinetron televisi. Nah, bagi kira-kira contoh. Nah, makana Moria-Moria si nikelengi Tuhan, selamat menikmati kemerdekaan, selamat menikmati kebebasan si enggo ibereken Dibata man banta. Ola ka kita, ketika ibebasken Dibata, ola ka kita, bebas ka kita mperbudak kalak si deban. Adi kita mperbudak kalak si deban, kita labo pembebas. Tapi adi kita notoken kalak si deban, pegegehi kalak si deban, amin pe kita icakapken kalak si deban, ihina kalak si deban, tapi ngasup denga kita ngatakensa, "Dibata ngkelengi kam, seninaku, Dibata si nemani kam," berarti kita enggo jadi bebas. Selamat jadi pembebas, Moria. Moria adalah persekutuan diberu-diberu si erkiniteken, si enggo mbebasken diri dari sura-sura daging, si enggo mbebasken diri dari kejahatan, si enggo mbebasken diri dari kuasa-kuasa si gelap. Dibata si masu-masu Moria, merdeka, merdeka, merdeka. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan, erkiteken enggo itemanindu kami. IberekenNdu kami kuasa kebebasen guna mbebasken kalak si deban i bas tawanen dosa nari. Bage pe Tuhan, iberekenNdu kami gegeh, Tuhan, guna bebas i bas dosa nari, guna bebas i bas sura-sura daging kami, bebas i bas perbudaken dosa, bebas i bas perbudaken kiniakun kami. Tetaplah Kam ngerana i bas pusuh kami, segelah erngasupna kami mbebasken diri kami, mbebasken keluarga kami, bage mbebasken teman-teman kami i bas kuasa-kuasa si gelap, kuasa-kuasa si jahat. Enda me Tuhan toto dingen harapen kami. Desken kami ku Kam erkelang-kelangken, Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Moria-moria si nikelengi Tuhan, genduari mari rende ka kita. Rende kita i bas kitab ende-endenta, i bas kitab ende-endenta nomor 201. Kitab Ende-enden nomor 201, siendeken kari ayat 1 saja. Kitab Ende-enden nomor 201. Malem ate tuhu-tuhu jiernalem man bandu, Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Pasalindu pusuh kami, maka terangndu tergejap. Kalak si tep akap bene ban kelengndu e tetap. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, erkiteken tetap denga ikawalindu perdalinen PA kami enda. Jenda pe kami ertoto man bandu Tuhan, tetap ipegegehindu kerina moria-moriandu. Segelah moria-moriandu Tuhan banci jadi pembebas. Pembebas, pembebas i bas perbudaken dosa nari. Jadi moria-moria si mbebasken doni enda i bas perbudaken-perbudaken dosa, perbudaken-perbudaken keegoisen, perbudaken-perbudaken kemunafiken, bage pe perbudaken-perbudaken oleh kuasa gelap. Pegegehindu kerina anak-anakndu Moria, Tuhan, khususna Moria-Moria GBKP Serunggun Tanjung Keriahen. Segelah ngasup ia ndalanken bagi si ngena atendu, Tuhan. Bage pe isilahkenna i bas ia nari kerna keinginen guna mperbudak kalak si deban. Tek kami, Tuhan, kuasa Kesah Si Badia si menaungi kerina moria-moriandu, segelah moria-moriandu, Tuhan, jadi diberu-diberu si erkiniteken si megegeh, diberu-diberu si erkiniteken si erkeleng ate nandangi Tuhan, si erkeleng ate nandangi gereja, bage pe si erkeleng ate nandangi tinepandu, Tuhan. Kami jenda pe Tuhan toto kami man bandu Tuhan, Tuhan si ngkelengi kerina moria-moriandu, pasu-pasundu pendahinna, pasu-pasundu pelayanenna, pasu-pasundu pergumulenna Tuhan, pasu-pasundu kesehatenna, segelar ngasupna Tuhan moria-moriandu Tuhan, saling pegegehi sada ras si debanna, bage pe tetap ia saling notoken sada ras si debanna, e tandana moria-moriandu Tuhan, tuhu-tuhu memiliki hubungan si harmonis ras Kam, Juru Selamat kami. Bage pe Tuhan, toto pe kami Tuhan, nandangi dalanen PA Moria si ilayani secara online i bas minggu si reh pe, Tuhan si masu-masusa, segelah erteremna anak-anakndu Moria Tuhan ikut muat bagin Tuhan, i bas pelaksanaan PA Moria enda. Khususna pe Tuhan, totokenndu Tuhan, pengurus-pengurus Moria Runggun Tanjung Keriahen, berekenndu kesehaten, berekenndu kengasupen, segelah ngasup pe pengurus Moria Runggun Tuhan, koordinasi ia, kerjasama ia, guna melayani kerina moria-moria i bas Runggun Tanjung Keriahen enda. Berekenndu kesehaten, berekenndu kejuah-juahen, ras pe berekenndu kengasupen, segelah moria-moriandu Tuhan tetap bekerja sama ia guna mpermuliaken gelar Tuhan. Makana Tuhan, endesken kami me Tuhan kerina moria-moriandu, khususna moria-moria pengurus Moria Runggun Tanjung Keriahen. Tuhanlah tetap si ngkelengisa, Tuhan tetap si merekensa penampat. Tuhan, la denga si arus ipindo kami Tuhan i bas paksa enda, tapi tek kami. Peluhen Kam reh asangken kami mindo pe. Babo si pe Bapa, sasapken dosa-dosa si enggo ibahan kami, si erbahan kami iperbudakna. Sasapken e Tuhan, segelah metunggung kami igelari anak-anak. Enda me Tuhan pengendesen kami, enda me Tuhan pengharapen kami. Iendesken kami ku bas tanNdu, erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Selamat er-PA Moria-Moria, Dibata si masu-masu, jadilah Moria-Moria si megegeh, Moria-Moria si sehat, Moria-Moria si pembebas. Sampai jumpa kita i bas PA Moria Online minggu si reh, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur.